Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Ka sengrang ba Catholic mi mintru ha ka arpo trek unai weng arajar arpuwe kala penha perdana ya ka Silver Jubilee Football Tournament da ka jile ka belalong ha pedeng ka dong lum pertu persya ya ka dong po skor ha ka bau ba Remy Gus Susngi ulalong kum kongsan ha ni kesngi Schwaben sedang ya ka jing kon final la pelong ya ka jing lek kai perlok ha pedeng ka sengrang ba mi mintru persya ya ka sengrang ba Catholic Joy Parish ha ka ba ka sengrang ba mi mintru kala job ya ka sengrang ba Joy Parish da shigo la not ha ka jing kon final la pedeng ka dong lum pertu persya ya ka dong po skor ka bala poi hadu uput pan pelong da ka penalty shootout namar ka jing kha ya ka jing kon jong ka kala step bat ka kalamin ka lum pertu ka layora ya ka nam la du ha ka ni ka lempung ile kai ha ka ni sngi la sakhilang da gi khot jong ka sengrang ba Catholic mi mintru bat kumju ru u president ka seng uba lam shwa chermang bat kiwe Kong dewa ek player chairman wa manu chairman yang ke football committee yang ke Silver Jubilee yang po kepalang Catholic mi mintru ka sengrang ba yang wa the pelai baik pelai renti nado sedang di tournament adu ne gesngi upo je final dia siambai kamtam yau kongsan yang we have religious susngi wa the pelai bi pelai epor yang ya emlang we hagani ka no high sni ai wo pungkot ya gani ka football tournament yang dia siambale yau president ya ki secretary yang ka senamba parish yang ki wahe na ki secretary yang ka reslia secretary yang ka mogumpat tu dia emlang ini ki wahe wasian yang po gani ka pandal woro nya siam hai pi wa di chimenta bi o embenta lang wi hagni gisni lekmen le buram kamtam hagni ko pudi ya gani ka ball yang ko tim kam ka final Nangkong siang wai ayu blai treken rat wada terkuger doi waro sudong sukun gue ini aduk ani ke kiliman kejing kublai gerpang lai go sekini gi sendang ba wada pelai ya kini ke turnamen siang sukaro tip wa kaseng rang ba depoi go haki ar pausan sedang des sengi buram masuk Jubilee Silver Jubilee masuk ya kisah nyerang ba yang ka senang mi mentedu yang ngayo suka ya kalwan we chongchit ini kisah nyerang ba yang nado kisah nyerang ba yang ka Paris jua yang ka senang juai wile ki wa ki senang ba yang ka senang mi mentedu kajing lek ki man go watai ko we king bang ado wa kajing lek man daka side job ka senang senang ba mi mentedu ya kajuai kamu ongo ma ne yo sadang yo bang dari masisin wa yo superi itu kajing lek ki kermen wa kini ki artim we the point final lek u penyo pi kajing lek ki ko wa penhun ko sa jing mo yi hakan yasni kasngi buram yang kesenyerang ba mi mentu
Dia